Katonye ndirimu waka mwensi ekulenge ncheye. Mwagete. God is good. And all the time. Abantu baminto. Aibeke gentekinsi. Abantu baminto. Ba Masige. Nima etawa machoge mbalema. Nima etengansa. Ngange mu machoge. Ntengire libageri ya bene. Itanga nepe. Abamraba abaheshimiwa mutume na bagaka inchuga abaheshimiwa. Bangwana banabantaba ya. Temenaigora. Ntokogwa. Abambali abantaba ya. Oyonere commander. Chairman ya trade. Abasacha kubasacha. Ba kolega asingi ali assembly. Abaheshimiwa, thank you so much. Asoko make sure ngayi mlevi ya vera abasacha. Ya mwabwendre. Mwabwena. Miyemule. Aya wono tigankwa n'abaheshimiwa isaranza. Abangina. Taliega asingi. Abantu abegenwa oyiwo muntu koirira tagago okwa naye abantu abange nabange abasaje bangaki yakwa abangina nomole kumatokora rasmoge ende nyomba kogoge abantu baminto monganchere ngire take ya moyoka kubakwanira inche mno mugabano ino inche mno mugabano ino ndetse monganchere nkwane bintu ibere eruse keromochi na tebanya machali keromochi nkonye atole chineti sato cha chiumbu eneti elitobasa konyeira mugondo ekyara ne akire lyogo ndichi kubwata chinyeni igotobasa koira neti ochikubeka mugondo elyogo lire likwendese chinyeni onyole kwalire mulikora abantu bakubeka chineti se chinyeni bo basa okole gento kyakabere ebasare narwete chimilioni 3 omwaka oyo eta around it whatever nechi milioni 5 nkwaterege igo abana bagenda aralia eskuru mo wancha boygo egento kyagatatu chi para maite chi para na chibwate mechando omwako elire na kolere chipara chibwata chikilomita 200 lakini bono iga ngokorande chikilomita chile 480 Busiengima ase chiwodi 45 Masige na yamo ya bonta ete kolon chibara chigenderere lero na nginya cheki na acha basbo bogetaurio igoro moisonde mboge tutwalenge mambia nkole bumachoge na nyalibali mambia ndema kwenda bumachoge na bonchali chipale che chikorosi ukorogoro mpaka mate enabwate chikontracta 400 moya nkwenda roche yabugoli ebundo yabeka para ende sekebuse yaleta para etwa kana twadenga amarabama yabe kupara na enuki mororo pale talinjengo jaweta nini moweta ekiangazi kigacha Egypt
drought yelienene pichombe chikakuwa chibunda na kiregento abantu bakarwe bimwanzo cyese kinyasaye kiri cyaba Israel cya aba Egypt embura gose netu bika ekanga goto lakini embura ngo cha yalenge bakama isaranza kubura ningaki nkira kine tutara kinyasaye iki cyeito bakamandenga uma itegento nkira so mukungu turanyore to kinyasaye cyose nkikoke muy wenda maganayo no sara wanserete obunyasa ebinyasaye biribya aba Egyptian wikaewa ekengwanse ekyo lakini konyole mbra ya Israel gotekero yato bakegena abantu baminte binebintu byetu nekinga kitotiga abana abake basome abayishi abayinumura bono mwabera bamura lakini abandi tata mwaro gitia bakamona bapema mbuya abana bali be school ayibona karate byobole bindoje no meretege abantu baminto kaki abana abayiboli mulenda abana bayino kibale suku omugima go kimotu no bujabole bana mbanyora amalito omuwaziri onega omungino daktari kamye mchuga omungino oyo she's a reverend tenaga kama pia omungino oyo nero omuwaziri ono bwechipara olengeti ankonyoro omwana kae korange na para tigago tanga amache asalie para kera para na ndoja cross bwango iga etata tubeke kibesa kirose ebintu binde chief ndaye kuba boli mwenso so wanje kweno mulende chiparechi chibe abantu bayirere endagera yabe chiro mo wanje boyo moko nyoro omuntu tangire omugoko ko weta para igoro nyorusioro ose tebi chief abwatwe abantu mbarororo obwate enkolembe no muboli omumere kadenga umatenge chiri Simba nero no muboli anga Simba na bale omumwamwi ono nginaye ngokora ngoyonjora naye ngenda ya mama mbumura nto wanje botongi bwa Nyasaye igo mo wanje amuleke kumate abininga kina amulekire ekero na chete no mugabana enanyolete ebirasi bye skuru ECD birosiriye se myaka 10 ebirasi 81 81 classrooms of ECD omwaka oyo moto asoirobis twarosiriye ebirasi 128 around ye nkorosole 145 abantu mbali muiwete bakonyakoga Simba A, Simba B, Simba C. Tigamba tebi amaliogi ali moigwete nga Simba taraga acha para esenge ndibata tinga gache para achinda chiabo ime mwanje nga gache chipara ese chinda chabantu bali mwanje nga gache birasi bya ECD ese chinda chiabo tindikwaga rero tindikwaga mambya tinkwagacha ne myaka nere 5 abantu abe bana leto obwibyobuve obwibi yani botabwati bosoku obwibi botabwate bosoku no enoboke amaliogo mwigunga ki twarura amaliogo agaika gosenkenya nyagaiga akaibu ayago toka ibirini kyaralia magina naruba abantu bakonererwa abantu baminje naenda abantu bakonye maliogo aba tali bantu bataka n'abantu bakire chikura mwaye tali koraranjara ernani ga kurwara tali kurwari guno anketi arechi ako endaga kandi mutagetinya birabantu aba
Mo wanja toba muleke. Koba mulekande ngokura bale lakini bikuro byabo ebikoba bossa. Tinkoligera limaega. Ngao tikatobeka aba MC amo twembi H.E Simba bano banyole ngaba MC babo mutumega iga bakanire. Nga batebe pakisi bago isaranza badenga ki honyaba MC bangire ku muyimbiki. Takobikiro ne sumu. Manyangu ino muntu monene owisaransanse okubanga nko baboli nyamugo tika gakina nchenge kino ene myaka 60 na mwikire no ene 60. Abantu baminto ntu atinde ko mwana oyo moga iga Masige West wano Basi Central omwana yanko gende pipi kibosongo gali ngekebegyoka kolete ekebegyoka nokubeka elifrector yali kile Simba rati bakabwata bakamanyanya bunemboli kibosongo mogaso ekero ba moitukwa olio moiteta oyo mo bakabwata ekera abwatwa echerali tigamba tebe montegerere ekeneye omumroyo mukaya ya ngoboli tubu omwana omutangani abantu baminto negente kebenta etemboli abarayi baitu kaki motige emechi abantu bande nerebe moyo abana balitali owanja kwabo bamrabe pikipiki tali wanja kwabo na ubugima bwakongire abantu baminto negente kebesana kerwaye moka ko wagwe metinye tato jaire babwatira mu mronde koru nyalibaye ramashi ngeme ekebega akolire giyoka noko baze Simba bakamubwata botuko bosongo bakamuleta mpoka Kiogoro bakamuya Chinchara bakamutolea ebyara bakamurusia maiso bakamungenta bakamuruta gucha egucha ekamwanga manyanga bakalete pikipiki yae bakabeka mutu ye kanisa ekerobono baleta mutu ye kanisa esisi binjale ngororo muna esisi TV ekabwata umuntu bege tororo abaskali bakaimuka mambi yae bakagenda pake kanisa bakaboli pastor toyigorerega akabayigorera bakacheki bakaikalitu keli bakadelete bakabuta chibicha chiko rworo ntayetemboli nkieke bagendre tugokora nonye munyange tenje Simba ingi mongo itira abantu bande busa ingi mongo itira abana bake onye montage tenje nonde incho bantaba nabanga kirete kura tiako baita abantu baminti inche mno mugavano ino tinkoira na maega dirintale ngo mugavana na lengo mujumbe boss ngachicha bakadaka muishiaka na agake nini bakaka balibon speed na bungeti ngabeke meya kambono ndobisi Wana ukota kamba muleke mpaka amba sambe kwa mulekande mpaka bakoleki baji abantu baminto ndete nkole ngote bayiga abangira no mule ndete mbasabe gaki mulinda abana abaiseke kibale erusa bana bayiseke ntu atiyako bayira nyangi kosiko barokia batige balimo ko nalia tegerera ya tegerera
abantu baminto ntaite mbasabe mo basa koira abana abaiseke bakikwaruka ense ya kire tiga abana abo babe bunabale nalika baranya worobuya bwenyomo tuwana ine abasacha mulema amuigwete abangina ngakimwe murungani imuda itatwarukia abana abaiseke ya totige ebintu ebiye tigamba tenga kyokwaruka kwa abaiseke kwansete kabwata abana baba abaiseke bagasoma totige abana abaiseke basome abasacha mulema iga mbatebi tuwede abakungu batebi mbatebi abasacha mbatebi gakyo so wanje kwaino gakitigo mwana akoreki asome onye gokoro umwana bwe school no muyesenge nje uniform akoreka nabya somera mukawe uniform onye gokoro umwana bwe school nga uniform ko mokoraro reka nabya mo primere gento kiek onye gokoro umwana bwe school nga ngomaite bono umwana oyo chitenene sasa bekera mukago esindiria tisindiria njiro chigotene naiga naliyo bote bwa buraere rororo mo wanje boigo lazima totebya abantu baite ebintu bamanye Yabisi hoye Masige hoye ebinte bibina njo mugabana razma mbikoleki bikwane omwelyo abangina mubaraka baba nako igule pole abantu baminto ntagetemba tebya abangina no mule abasacha bayikire myaka 45 mwezi ekera libagalina naburanyo tinyora nje kubatebiga nire chingaki ayo mugaka kikwekire myaka 45 genda nyagitali orolege ntuke ku prostate omwana no eno yomoke nabwate prostate chiaye lakini nchiranza kuba active abana aba kibaho ke myaka 45 prostate yako ba active nerego cause prostate cancer genda check yubusacha bwawo nyagitali abangina onya abangina abasacha bene baro mote yagenda aro ikiera prostate ye kumwa prostate cancer bakwanga abaga kalero bolia abangina babange abaga abangina bangire abasacha le mulema kigenda nyagitali morole prostate level ya ino naliora egwa maliogo osote bwingyo koli nalio tatwale prostate cancer naenda basacha oso wanje kwa ino geko nyarekana motegerere monyuete egendo gekoro kusafi kikanza bana gokubuka kwa bwatoro berwa wengenje kwa roseke gominko koleteki onye kirororo genda nyagitali tuiwana ine mongno yomo tamanye tumongna na rusi alia Nyamira aigange keroka
Mungu no ya nkulima kira kulima Robert rukagwa gusiga anyamira aiga keroka Mungu no yekero rwagwa liote likaba ngatuma ambulance igachikomuoya ikamuleta KTRH abanyagitari bari batenimete kansa baganza kubwali Robert ruli ikera rulironde erwawete gaki oso wanja kwaino onye tuliko won ikera bali bakogonkia omwana ngokoli exercise yo Robert kiro kendete kwaro check nande onye gokonyora nako ngupi la yule mongo saka tindi wokuana atinkuane muda tenkuane abasaja wati ngatinkuana abagina nkuane aya abangina banene nkuane abangina batebri navungosi kabuna bamamara kindigantebe oso wanja kwao chinga kichinde kokonyora nako tokonyara konya korokoli exercise kwarokoli exercise no ina basacha mubwato bombero bosini mwaba koli ntukie exercise lakini bono kokonyora nako unaende mwanja ine no mugako na abana bakolira kugonga no ine na boko mwakoleka mwatenga mwenzi aya Bobasi hoye abantu baminto ndayitemba sabe oso wanje kweno namule mwensiga ikyara abantu mbale bansire echeche nyinge ndayitemba boli bobase mubwate chikula 1100 abantu baagete chikula boka karibu 1060 manyanga 40,000 mbage tigendo kieke around ye ndayitemba sabe mekutano teyo tochi gokora montonya tabwate getamblisho ne kura tumwanchere alikende gions abaswati mwanyu omuwango iga genda chief na ro chief gaiga no bali bonse aba chief aminto njugoje gante bya ba chief yenteke mo relax aba chief aminto aba chief abana aboliriga mate na aboli aba bas foketaulio na abanyacheki na abatebinga abantaba babwate bitambulisho naende bantaba mo basaba kende natebanga aba chief na abaminto talibo bago tarakende keke nje bansa bena bantu mo wanja boiba kaki abarayi baminto abagamba abantaba bakonye babwate bitambulisho babwate chikura tumanye ekera bo base tugwende gutwara 150,000 gabarayi baminto abagambi na abasabira na chief kindi kitayoga iga batenga nje ninde tayari nabatulete abambali gosaba abatulete nenga mbalenga bagoteba ngangotara bali na nchego ikomo elyo no inkora beka yorobye gandole abantu baminto bia mono
na nchengo promising eki nkorosinde gusiya ito erave ebe nyalibari ebe mboge tutu ebe mbogirango bonchali bumachoge na bubasi emyaka mbwa to chimoto ya nyasaye kange mwono aye Simba ne mam Simba ne Simba ne